Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mitipun tamu pu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting banal a misa, pasalamatan tala pu ding kapatad tamung manimuna para king mumuna nang aldo nobenang parangal para king Birhen ning Lourdes, ila pu ding makatuki. Elsie Licup and family, Ben and Josie Malyari and family, Doctor North and Vivian Cunanan and family, Antonio and Lina Pineda and family, Ramon and Agnes Guevara and family, Boy and Ninay Guevara and family, Magdalena Garcia and family, Lani Cunanan and family, Wesley and Cheryl Licup and family, Joey and Nord Turla and family, Monina Pangilinan and family, Doktora Helen Sofia Cunanan and family, Loy and Kit Villanueva and family, Miriam Lansangan and family, Laura Manalili and family. Para king kapasalamatan da ri Aida Musngi Martires, Candelaria Beltran, Romeo Maglangke, debotos ning Birhen Milagrosa, Clarita Martin. Para king aldo kebaitan da ri Lance Adrian Panlilio, Maria Garcia, Elisa Dizon Benson. Para king malaguang kapaldanan da ri Josephine Silva, Estelia Saire, Albert Franco, Nicomedes Silva, Marilu Samson. Para king makapasubaling kapagnasan da ri Wilmer Licup, Marion Renzo Musngi, Maria Ethel Balatbat, Josefina Lising, para king kayang successful operation, Marieta Dizon Samson. Para kareng kaladua da ri Leticia Pangilinan, Relly Sanchiel Santos, Mariel Miranda, Domingo and Florentina Macalino, Jacinto Sigua, Apolonio and Felisa Musngi, Amor Bienvenido Malig para king kayang death anniversary, Agustin Dungca Jr., Augusto and Cecilio Gamboa, Cecilia Samson, Carlos Flores Sr., Lilia Malyari, Marlon Mataga Maun, Oliva Gese, Marcelito and Rene Martin, Jeffrey Taruk Centeno, Dionisio and Nila Gosun, Juanita Sagcal, Estanislao and Enriqueta Socorro, Rogelio Burlas, Jose Maniago, Justin Mark Lacanilao, Purita Lapus, Sherlyn Sigua Nacionales, Janice Dizon Canlapan, Leonido Tino, at ding maldang kaladua. Talakad tamu pu ban pangadyan ning orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne i Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pung pasibayu. Deta pung ating lumang palaspas, pakidala na mu pu king opisina, banta pu magamit la king daratang a Ash Wednesday. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kaluguran a kapatad, iti ing ka-40 aldo manibat kanitang pigmasusyan taya king mitmung saya ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. Ngeni pagmasusyan taya itang banal a kayalduan inyang ing Ginu tamung Jesucristo, dinau ne ning Nuan a Virgen Maria at San Jose king templo. Ketang pangadau nang ita, wa man pepatangal na ing pamanupad na king yuyutus ning batas ning bansang Judio, dapot king kamatutuanan, bisa yang pakilala at makitagpu king balayan a ating kasalpantayanan. King agyag ning Banal a Espiritu, dinatang la king templo ketang penandit a ita ding aduang banal a makatua, i Simeon at i Ana, metung a propetisa. King salang pigkalub na mu rin ning Banal a Espiritu karing kaisipan da, akilala ra king ya ing Ginu, ing Talapangabus a pengaku nang itubud ning Dios. King e mu nanung tula, makanyan deng pepakilala i Jesus. Itamu man inaus na katamung mitipun keti anting metung ning Banal a Espiritu, ban painturu king bale ning Dios at makitagpu kang Kristo. Pakikitan taya at kilalanan king pamamirasu tamu at pamisulu-sulu king tinape ning bie, kabang panenayan tamung mitmung kapanaligan ing panyatang nang hayagan busal ning ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sibul ampon panibatan ning sablang sala. King aldo iti pepakilala me kang banal a Simeon ing sulu a munye sala karing sablang tau, balang mituntun king dalan a painturu keka. Pabanalan mu la sana king bendisyun mu reting kandila. Tanggapan mu la antimong metung nang daun ning balayan mu. Idala na lang makasindi king ikapuri ning lagyu mu. Ban king pamanuntun na king dalan ning kabanalan, pangintuliran nang miras king alang angga mung sala, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lord, the light of your love is shining in the midst of the darkness shining. Jesus, light of the world, shine upon us, set us free from the truth in you bring. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua, kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ipanigapu mi king kamalan mu, king nung makananu yang midaun king templo king aldo iti, ing Anak mung bugtung a mikatawan tau. Makanyan mu kami naman papalyarian midaun keka kambe ring malinis ming konsensya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Malyari yu no pung pakdan ding kandila. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kakung tubud, ban isadya ne ing dalan para kaku. At ing Ginung kekong panintunan, bigla yang datang king keyang templo. Ing tubud a pagnasan yung akit, datang ya, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot ninu ing malyaring makapibata king aldo a panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang lunto ne? Mengari ya king matapang a sabun, mangari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a anti ing taung maminu at daralise king pilak. Nung makananung daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala ro king Ginu retang karampatan a ain. At ding ain a darala ra ding memalen ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya antimo king milabas a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ninu wari itang Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ding pasbul ning siudad a matua na, pakabuklat yu na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginung mayupaya. Tagumpe kakamtan na king marangle ning gera. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ding lumang pasbul ning siudad, pakabuklat na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Ing Ginung mayupaya, ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Iti ya ing sala a pakilala ning kekang dalan karing bansa, at munye dangalan king Israel a kekang balen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Miras ing panaun para tuparan da ri Jose at Maria itang yuyutus ning batas nang Moises, at gampanan da ing seremonya ning pamaglinis. Inya dela reng meko papunta Jerusalem ing anak, ba reng idaun king Ginu. Pablasang anti kanini ing makasulat king batas ning Ginu, ing balang anak a lalaking pangane, kailangan yang mitagulaling king Ginu. Minta la naman karin balang makapidaun ain antimo ing yadua ning batas ning Ginu, kaparis a batu-batu o kaya aduang pitiun. Ngeni ating metung a matuang lalaking makatuknang Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Tau yang banal at atin takut king Dios. Paninayan nang datang ing pangapamatula ning Israel. Atyu kang Simeon ing Banal a Espiritu, at pepakilala na kaya, e ne akit ing Kristo ning Ginu. Pepaisip ning Banal a Espiritu kang Simeon ing munta ya king templo. Inyang ding pengari ning bingut a Jesus, dela re king templo, ban rang gampanan para kaya ing adwa ning batas. I Simeon kinua ne karing takde na ing bingut, at pinuri ne ing Dios at ngana, Ngeni, Ginung sasakup king sabla, bustan mu neng painawang mitmung kapayapan ining kekang alipan, antimo ing kekang pengaku. Uling karing sarili kung panimanman, tengalan ku ing kaligtasan a kekang sidia para karing sablang tau. Metung a sulu, ban ilantad me ing kekang dalan karing pagano, at ban munye dangal king kekang balen Israel. Ding pengari ning anak, mangapamulala la king sinabi nang Simeon tungkul kaya. I Simeon, benendisyunan na la at ngana kang Mariang ima ning anak, Ing anak a iti, telaga ne ning Dios king ikaragsa at ikabangun ding dakal king Israel. Maging metung yang tanda a isakwil da ring tau, at ika man mitaglusan ka pusu king lungkut a kasing taram ning metung a sundang. Ban keta, milantad la ring lihim a sisimpa da ring dakal karing karelang pusu. Atin mu namang metung a propetisa a matua nang bina, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, ning tribu nang Aser. Pitu nong banuang miyutus ning asawa na bayu ya mebalu. 84 a banua ing milabas manibat kanitang mebalu ya. E ya bitasang mamako king templo. Aldo't bengi susuyu ya king Dios king pamagayunu at pamanalangin. Kanita mismung oras a daraun de ri Maria at Jose king templo i Jesus, linapit ya karela i Ana at pepasalamat ya king Dios at migsalita ya tungkul king anak karetang sablang manenaya king pangakabus ning Jerusalem. Inyang agampanan da na ing sablang adwa ning batas ning Ginu, migbalik na la king balen da karin Nazaret, Galilea. Ing anak meragul ya at mesikan, kitmuan yang kabiasnan, at ing grasya ning Dios mamantabe keya. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Mayap pu. Nanu yu pu kanyan ding kandilang pepabendisyun yu? Ngara ring aliwa, among pota pung manuldul, sindian mi la pu. Eh? Pota mung manuldul. Ha? So, ring kandila pu, mamie lang sala. Ali mu potang manuldul, ali mu potang brownout. E pu, mamie lang sala, pati king pangatau tamu. King ebanghelyo pu, I Simeon, ampo pa i Ana, dening aduang matua, ikit de ing Ginu tamung Jesucristo. I Simeon, balamu mo wari, kumpletu ne ing bie ku, pwede na kung mate. Ngana mo wari, ne? At keta pung pisyag na, dinescribe ne ing Ginu tamung Jesucristo anting metung a sulu. Metung a sulu a munye sala king mabilug a yatu. I Ana, bista man pilan mung amanu ding dimdam tamu tungkul kaya, ne? Palage ku makanyan mu naman. Ing kayang panamdaman, mitmu yang saya, mitmu yang tula, mengari mung mesala ing kayang pamibie-bie. Uling ikit ne ing Ginu tamung Jesucristo king keyang ketuan. Kaluguran kung kapatad, ding kandila a misindian at pepabendisyun yu ngeni, sindian yu la naman pu potang madalumdum ya ing bie tamu. Sindian yu la naman potang madalumdum ya ing bie tamu. Potang daralan kang problema, sindian me. Ne? Mangadi ka, paganakan na ning pepabendisyun mung kandila ngeni, at ing Apung Ginu a munye sala keka. Atyu ya i Jesus a munye sala keka, ban saupan na ka nung nukarin ka dumalan, nung nanung dalan ing kekang tuntunan. Sindian me, e me gagawan anting-anting. Ne? E me gagawan panlaban king duldul. Nune, gawan me anting munye sala keka king aldo-aldong pamibie-bie. E yu pu sasalikut, ne? Ding aliwa, ngakasabi ku, retang mebendisyun last year, atyu la pa anggang ngeni. Ba nang gagawan yu? Every year, ating Candelaria. Ne pu? So, gamitan yu la. Gamitan yu la. E yu papaburen makasaksak king kekayung pibale-bale. Pero pota pung mamako kayu, siyempre, patdan yu la, ne? Pota lalu yang sumala ing bale yu. Ne? So, o yan pu ing pawaga na kekatamu ngeni, niting kapagmasusyan. Jesus, ya ing sala na ning kekatamung bie. Saupan na katamu king pamaglakbe at ituru ne ing dapat tamung tuntunan. Aduan tamu mu naman ing panalangin na ning Nuan a Virgen Maria. A nung nukarin kapamilatan na, mibait ya ing sala keti king yatu. At ing Nuan a Virgen Maria, tikyan ne ining salang ayni. Tikyan ne ing Ginu tamung Jesucristo, magumpisa king kabait na, anggana anyang pepaitas ya banua ing Ginu tamung Jesucristo. At kaybat nang pepaitas banua ning Ginu, iya man, ne pu? Itas ne banua ning Ginu tamung Jesucristo. E ya mamako, tutukyan ne ing sala ning bie nang Maria, ya pin mismu ing keyang anak, Jesus, a kekatamung Ginu. Deng pung kandila ngaren, kaluguran kung kapatad, sana maging kawangis tala. Nung ing kandila mamie yang sala, sana ika man, munye ka namang sala karetang ating maralumdum a pamibie-bie. Bang kanita ila man itang agyang undap-undap nya mung sala, milablab ya pa. Eh? Milablab ya pa. Inya idake na o idake tamu ing sala a tinggap tamu king Ginu tamung Jesucristo. Amen. Miyabe-yabe, manalangin ta kang Jesus, ing kekatang malunusan at tapat a matas a saserdote, a malyaring sumaup karing anggang kapatad tamu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring anak, agyamang alang mipakilala karela keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring pengari, agyamang e la migtagumpe, miyatad karing anak da keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring masulung na king edad, agyamang e re pa akilala ing Talapagligtas, at e pa mekatagpung kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring sablang balayan, agyamang ala lang kamalayan king tulang sidya na para karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing Ginu tanggapan no ring sablang Kristianu, agyamang mebigu lang payaslag king keyang sala, karing sablang bansa, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ginu, tanggapan mo ring kekeng panalangin kilub niting banal a karinan a nung nuka dinatang ban makitad mu kekami. Ipakit mu ing kekang lugud karing sablang inarap mi keka, O Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios, Ibpa mi, birian mung ing Anak mung bugtung, ing Korderong alang dungis, miyain ya keka ban magkamit yang bie alang angga ing tau. Matula me sanang tanggapan iting yayain ning banal a kapulungan mu, kaniting kapagmasusyan a masaya nang gagampanan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ampat king pangadaun na king templo, king aldo iti ning Anak mu, a kayagum king alang anggang kadiosan mu, pepakilala ne ning Banal a Espiritu mu, king ya ing sulu a babie sala karing sablang tau, at babie kaligayan king Israel a balayan mu. Uli nita, king pamanyalubung ming mitmung tula, king talapagligtas a tinubud mu, makisanmetung kaming parangal keka, kambe ding anghel ampon banal, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanita benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub tinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, "Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, magpari, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, idalit taya ngeni ing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. At ing ligaya angga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Peace be with you. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ing sulu a mabie sala king balang metung kekatamu. Mapalad la ring mayayaus, maniwala at tatanggap keya kaniting banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. My own eyes have seen your salvation, which you have prepared for all men. Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. Let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios Ibpa mi, king kapamilatan na niting banal a sakramentong tinggap mi, manatili sanang ganap kekami ing grasya mu. Kitmuan meng banal a tula itang matuang Simeon, a sinalubung king anak mu inyang midaun ya king templo. Nung makananu mung pigkalub kang Simeon, ing e ya mate anggang e ne pengaintuliran tinggap karing takde na ing Kristo mu. Makanyan mi mu naman sanang apakyabutan ing bie alang angga. Ikaming kasalukuyang manayang salubung king Ginu, king kadua nang panyatang. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. Manalangin tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, a king kasaupan ning Banal a Espiritu, sidya me ing kaladua ampon katawan ning maligayang Indung Virgen Maria, ban maging karapat-dapat yang karatunan ning pakamalan mung Anak. Mananu na sanang ikaming magsaya king kayang kapigaganakan, kapamilatan ning kayang malugud a pamamilatan, mikabus kami king kasalukuyan a karokan at king alang anggang kamatayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.